Cuti bakunzi namwe banywanyi b'ijambo ry'Imana turabaramukije mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Reka tubashimire ubwo mwafasha akanya keza nk'aka mukadukurikirana, kuko aka kanya nakanya gafise agaciro nk'ak'izahabu, nico gituma atagukeka abakunzi ba kino kiganiro ijwi ry'inzamba y'iherezo na ntaryo bama biyungukira uko Imana ibiduhaye akaryo kugira ngo dusangirire hamwe ijambo ry'Imana. Kuri uyu munsi ndi n'iteka ryo kubamenyesha yuko twatewe iteka n'Imana yacu, maze ikaturonsa umushitsi w'iteka. Ni umukozi w'ubutumwa bwiza kandi yitanga atiziganya kugira ngo muri kino gihe isi iriko iraherana n'ivyayo asemerere aburire abantu b'Imana boye gutembanwa n'ubugunge bwa wa mubi. Mu nkundire ndamuhe ikaze muri kino kiganiro, abaramutse eka mbere anabidondore, mbere anadushikirize n'ico agiye kudusangiza muri kano kanya. Mukozi w'Imana ndabahaye ikaze mu kiganiro ijwi ry'inzamba y'iherezo. Murakoze cyane, ndabaramukije ngo ubuntu n'amahoro biva ku mwami wacu Yesu Kristo bibane n'imiryango yanyu aho muri hose mu izina rya Yesu. Nitwa Pastor Saidi Gilbert Menyimana, ndi umukozi w'Imana nkorera muri misiyoni ya Buganda mu ntara mvugabutumwa ya Mahande. Nanone kandi sinobura kubamenyesha yuko mu bihinga bw'ivyuma turi kumwe na mwene data Ntisinzira Ferdinand, asanzwe akorera kuri radio Agakiza aho kino kiganiro gisanzwe gitegurirwa. Imbere yuko twinjira mu ijambo nyamukuru tugiye gushikirizwa n'umukozi w'Imana Bimenyimana Saidi Gilbert, mu nkundire muce bugufi aho muri dusenga Imana. Uragororoka gitandara kizima, Imana ivuga bikaba, wategeka bigakomera, izina ryawe Yehova nirihabwa icubahiro. Amen. Turagukengurukiye kukano karyo keza wongeye kuduha kugira ngo utwibira akabanga biciye mu vyanditswe vyera. Ngwino mu bushobozi bwa Mpwemu Yera uvugane n'umutima wose ugiye gukurikirana rino jambo, maze ugobotore mu vyara vya wa mubi, uwushikane ku kwidegemvya nyakuri. Mwizina ry'umunyabushobozi Yesu Kristo. Amen. Deka nongere kandi nshimira Imana ku bw'uyu mwanya mwiza impaye wo kuganira namwe amajambo y'Imana. Nongere kandi nshimire Pastor Landry ku mwanya mwiza ampaye kugira ngo ndonka akaryo ko kuganira na bene data iby'ijambo ry'Imana. Namwe bene data n'abashiki banje dusanga intambara muri Kristo, ndabatumirire kubana nanje mu kigwa cuno munsi gifise umutwe w'amajambo uvuga ngo agahembe gato kagerageza guhindura ubusa ukuri kw'ijambo ry'Imana. Nashimye yuko muri iki kigwa cuno munsi dukoresha igitabo citwa Bibiliya Nyeranda. Bibiliya Nyeranda nico gitabo nifuza ko tuza gukoresha. Abatagifise hafi, mwebwe mufate Bibiliya zanyu nini, Bibiliya yera, naho nyene turaza kugenda turiko turajana. Tugiye kurabira hamwe rero iribanga ry'agahembe gato kavugwa mu buhanuzi bwa Bibiliya. Tubanze dusomere hamwe umurongo wa 19:25 y'igice cha Daniyeli igice c'indwi. Mufate Bibiliya zanyu, jewe nanje ngiye gusoma ubu buhanuzi nkoresheje ijambo ry'Imana Bibiliya Nyeranda. Hari amajambo avuga ati: hanyuma nipfuje kumenya ukuri kubyerekeye igikoko kigira kane, kidasa n'ibindi kandi kitinyitse cyane, gifise ibyinyo by'icuma n'ivyara vy'imiringa, catandagura kikajonjanga ibisigaye nabyo kikabitakangisha amaguru yaco. Nipfuza no kumenya ivyerekeye amahembe 10 cari gifise ku mutwe na ryarindi ritoyi ryatutuza, maze imbere yaryo hagakoroka amwe atatu. Iryo hembe rikaba ryari rifise amaso n'umunwa uvuga ibintu bihambaye, kandi rigasa na rinini kuruta ayandi.
nditegereza iryo hembe ryariko riragwanya aberanda kandi mbere rikabatsinda gushikaho wa mukurambere aza intahe igatunganiriza aberanda ba rudasumbwa gushikaho aberanda batorana ubwami. Avuga ati igikoko kigira kane ni ubwami bugira kane buzoba ku isi, butazoba bumeze nk'ubundi bwami bwose, kandi bukazotandagura isi yose buyitakange bwongere buyijojange. Ayo mahembe 10 nayo n'abami 10 bazokwaduka muri ubwo bwami, mu nyuma yabo hazobaduka uwundi mwami nazoba ameze nk'abambere kandi acubye abami batatu. Muzirikana umurongo wa 25 kuko niwe ari shingiro gicigwa cacu cuno munsi. Azovuga amajambo atyoza rudasumbwa kandi acinyize aberanda ba rudasumbwa, yiyumvire mbere guhindura ibihe n'amabwirizwa. Aberanda bazotabwa mu minwe yiwe gushika haca igihe n'ibihe kandi hamwe n'igihe n'igice cy'igihe. Nimwakire amajambo y'Imana. Ubu buhanuzi buhambaye bwa Bibiliya dusomye muri Bibiliya nyeranda ku ipaje y'iyi Bibiliya mu isezerano rya kera y'1759 hamwe n'1760 nibwo buhanuzi tugiye kwiga. Mbere yuko twinjira mu idonido ry'ubuhanuzi, mu nkundire tubanze dugaruke ku mateka yabwitanguriye. Tubona aho hari umutwe w'amajambo uvuga ngo ibikoko 4 bene umwana w'umuntu. Daniyeli yarigeze kurota ibikoko 4, kandi ibikoko 4 byose byari mu ibanga ry'ikinyegezwa cy'Imana. Igikoko ca mbere Daniyeli yeretswe casa n'intambwe. Igikoko ca kabiri naco akibona gisa n'idubu. Igikoko ca gatatu naco akibona gisa n'ingwe ariko ifise imitwe 4. Nyuma aza kubona ikindi gikoko c'ubuyobe. Ico gikoko cari gifise itandukaniro n'ibindi bikoko. Iki gikoko cari gifise amahembe 10. Hanyuma Daniyeli abona kimeza kandi gahembe gatoya kugira ngo gashobore kuba kanini kiganzure, biba ngombwa yuko gasitura amahembe 3 mu yarahasanzwe. Aka gahembe kakuza ari gato, mugabo kamaze gusita 3 mu yarahasanzwe kaba rinini cyane, kagira kanwa nka kumuntu ko kwihayagiza no kwishira hejuru ya rudasumbwa, mbere kagira n'amaso nk'ay'umuntu. Ubu buhanuzi buvuga iby'ibi bikoko ko ari 4 Daniyeli yabisobanuriwe na marayika avuye ku Mana mu murongo wa 17 w'iki gice nyene. Ahari amajambo ngiye kubasomera avuga ngo ibyo bikoko 4 binini ni abami 4 bazobaduka kw'isi. Mu yandi majambo bisigura ngo mu gihe tuba turiko turazirikana ibanga riri mu buhanuzi buvuga iby'ibikoko, ntabwo tubyumva nk'ibikoko byo mu ishamba biryana, ahubwo twebwe tubyumva mu ibanga ry'ubwami bwabayeho. Reka nongere kandi ndabibutse ko atari gusa mu gitabo ca Daniyeli c'isezerano rya kera havuga iby'ibikoko, no mu isezerano rishasha umuhanuzi Yohana nawe yareretswe iby'ibikoko. Muzobisoma mu gitabo cy'ibyashoro Yohana 13 uhereye ku murongo wa mbere gushika ku mirongo yo hepfo. Ariko ndashaka kubabwira ko aho hantu hose muzosoma iby'ubuhanuzi bw'ibikoko muzoze mubitahura nk'ubwami bwabayeho canke n'ubu bushobora kuba bukiriho. Kuko umumarayika yabwiye Daniyeli ati ibyo bikoko binini 4 nibo bami 4 bazokwaduka basokorotse mu isi. None hano ko havuga ibikoko 4 birumvikana ko ari ubwami 4 nyene bwatwaye isi. Reka mbanze ndabibutse iby'ubwo bwami bwabayeho. Kuva mu kinjana c'indwi mbere ya Kristo
hari ubwami bw'abami bwari bwiganziye isi, bwari buhambaye cyane, bwari ubwami bw'ingoma ya Babuloni. Iyi ngoma ya Babuloni mw'icyo gihe cy'ikinjana c'indwi yatwagwa n'umwami w'abami yitwa Nebukadineza. Nyuma yaho iratwagwa n'abandi bami abashoboye kumenyekana, twovuga Berushaza. Abo baratwaye ingoma y'ubwami bw'abami bwa Babuloni. Ariko kuva mu icyo kinjana c'indwi mbere ya Kristo mu mwaka wa 600 kumanuka uko bava kuri kine bamanuka gushika mu mwaka wa 538 iyi ngoma niyo yica igakiza. Rekana nababwire ko igihe Yerusalemu ngisagara cerana categwa mu icyo kinjana c'indwi, igihe uwo mwami yifatira igisagara akifatira urusengero n'ingoro y'Imana akarusambura, agatwara ibikoresho by'agaciro byaba mu ngoro y'Imana, ari naho nyene yatwara abasore bazwi bane bavuzwe cyane nk'abahagarariye Yehova mu ivyo binjana byo mu gihe ca kera c'umwijima ca kera cyane c'imbere ya Kristo, aribo Daniyeli, Shadrake, Meshaki na Abedenego. Ivyo bitero byabaye ku bwoko bw'Imana, byabaye hatwara umwami w'abami yitwa Nebukadineza. Mbere Yesaya yari yarahanuye ivyiwe n'abandi bahanuzi yuko Imana yavuze ko kubw'ubugarariji bw'ihanga ryaho ry'Abayuda bagararije Imana bakanga kuyizera, kwizohagurutsa umusavyi wayo Nebukadineza akabahana. Aho hari mu ngoma y'ubwami bwa mbere. Ariko nihutishije inkuru, inyuma y'ubwami bwa Babuloni haratwaye iyindi ngoma, ariyo ngoma y'Abamedi n'Abaperesi yagereranyijwe n'igikoko cy'idubu. Aba nabo baratwaye uhereye kuri Kuro, ukaza ku mwami Dariyo, ukaza ku mwami Artazerusi. Aba bose n'abami batwariye ingoma y'Abamedi n'Abaperesi. Inyuma y'ingoma y'Abamedi n'Abaperesi haraje ingoma y'ubwami bwa gatatu. Abamedi n'Abaperesi batwe kuva mu mwaka wa 538 gushika mu mwaka wa 331. Haza rero ingoma y'Abagiriki. Iyi ngoma y'ubwami bw'abami bw'Abagiriki nayo yaratwaye, duhereye ku mwami mukuru wabwo yitwa Alexandero Mukuru. Uyu nawe yaratwariye ingoma amaze kwifatira isi yose, atsinze ibihugu byari bihambaye ico gihe, ariko agira ikibazo afakenyutse, maze ubwami bwiwe bwigarurirwa n'abasoda b'abajenero bakuru 4 babugabanganya mu bice bikuru bine byo kwisi. Umwe yitwa Ptolemy atwara mu bwami bw'amajepfo aribwo bwitwa Egiputa muri ico gihe. Abandi batatu basigaye, Lysimachus, Seleucus na Cassandre, bafata Uburayi na Aziya bagabanganya ivyo bice uko ibirere vy'isi bimeze. Nico gituma batubwira yuko ingwe yari ifise imitwe 4. Ingwe ubwayo n'umwami w'abami w'Ubugiriki wa mbere yitwa Alexandero Mukuru, aribwo bwami nyene nyezina bw'Ubugiriki. Iyi mitwe 4 nabo bajenero 4 bigaruriye isi, noneho bakaca bigarurira ubu bwami bw'Abagiriki mu mice mikuru 4. Ndashaka ngo muzirikane ibyo umwami yatwariye ingoma y'Ubugiriki mu majepfo. Mu majepfo bisigura ngo mu gihande ca Afrika. Uyu yitwa General Ptolemy. Turashobora kumugarukako kubyigwa bizokurikira mu zindi ndwi zizokurikira. None batubwira bati inyuma y'ubwami bwa gatatu aribwo bwami bw'Abagiriki haraje ubundi bwami bwa 4. Daniyeli yipfuje gutahura no kumenya mu buryo bwimbitse ibanga ry'ubu bwami n'icavuzwe kuri bwo. Ubwa mbere akeneye kumenya amahembe 10 yari mu mutwe w'iki gikoko. Ubwa kabiri akeneye kumenya agahembe gatoya kasituye 3 yari ahasanzwe. Ubwa gatatu akeneye kumenya iby'amajambo y'agatituro yavugwa n'aka gahembe gatoya. Ubwa kane n'ubwa gatanu akeneye kumenya iby'ingene ako gahembe gato kahinduye ibihe n'ivyagezwe. Nanje numva nipfuje kugaruka kuri ubu buhanuzi kugira ngo tubisabikanye bene data, tumenye aho igihe kigeze cyo kwitegurira ubwami
bwiteguriwe kubaho bwa Yesu Kristo, ubwami butazovaho. Mu nkundire gatoya mbanze ngaruke muri Bibiliya aho dusoma ibijanye n'ubu buhanuzi. Nababwiye ko uno munsi nashimye gukoresha Bibiliya nyeranda kugira ngo bidusobanurire. Ndagiye gusoma ku murongo wa 23, maze arambwira ati igikoko kigira kane n'ubwami bwa kane buzoba ku isi. Hano Bibiliya isobanuye ko igikoko cya kane ari ubwami bwa kane buzoba ku isi. Kandi nkuko nabibatondekeshereje, ubwami bw'abami bwatwaye isi yose nkuko twabyize no mu mateka ya kahise, nuko havuye ubwami bw'abami bwa Babuloni, hagakurikira Abamedi n'Abaperesi, hagakurikira Abagiriki. Abatwaye inyuma y'Abagiriki n'ubwami bw'abami bw'Abaromani. Ndashaka ngo muri kino kigwa muzirikane iri banga rivugwa ku bwami bw'abami bw'Abaromani. Tugiye kuzobigaruka ko cyane muri ibi byigwa by'ubuhanuzi tugiye kwiga muri urukurikirane rwatanguye kandi ruzobandanya. Mwebwe muzokomeze kuba ku murongo gusa kugira ngo mumenye ico umukama yifuza kutuyagira muri ubu buhanuzi buhambaye bwa Bibiliya. None hano batubwiye bati n'ubwami buzoba butandukanye n'ubundi bwose bwabayeho, kandi buzotabagura isi yose buyisiribange buyijajange. Mu yandi majambo bisigura ngo ubwami bw'ingoma y'Abaromani bwari butandukanye n'ubundi bwami bwose bwabwitangiye imbere. Kubera iki Bibiliya ivuga ko ubu bwami bwari butandukanye n'ubundi bwabwitangiye imbere? Ni ukubera yuko ubwami butatu bwa mbere bwatanguye butwara isi bwari burajwe ishinga no gutwara abanyagihugu gusa mu bijanye n'iby'intwaro na politike gusa. Ariko ubwami bw'abami bw'Abaroma bwobwo ntabwo bwaje butwara gusa abantu mu bya politike n'intwaro, ahubwo bwaje ari ubwami bwivanga no mu bijanye n'ivyobokamana hamwe no gusenga Imana. Mbere ku buryo abami b'abami batwariye ingoma y'Abaroma ari bo bitwa ba Kayisari batangiye kwitwara, bari abantu bari bakenera gusengwa n'Imana. Mbere igihe kitari gitoya barasaba abanyagihugu barongoye kubasenga nk'Imana. Ibi byarerekanye ukuntu mw'ingoma y'Abaromani bamye kuva na kera na rindi bafise akarangamutima ko gusenga ibigirwamana no gusenga abantu nk'Imana. Mbere aha niho ubu bwami bwafatiye kugira ngo bwivange no mu vy'iyobokamana, bwivange n'ukuntu Yehova yatunganije ivyo gusenga. Mu nkundire twongere tubandanye dusome umurongo wa 24 havuga ngo ayo mahembe 10 nayo n'abami 10 bazobaduka muri ubwo bwami. Mu nyuma yabo hazokwaduka uwundi mwami, ntazoba ameze nk'abambere kandi acubye abami batatu. Mu yandi majambo bisigura ngo amahembe nayo uyu marayika yari karasigurira Daniel yamusiguriye ko asigura ubwami. Mwibuke igikoko gisigura ubwami bw'abami, none amahembe nayo agasigura ubwami buto buto bwiyungira hamwe kugira ngo bubone gukora ubwami bw'abami aribwo bwami bukuru. Abantu mwize murazi itandukaniro rya empire hamwe na royaume. Ubwami bw'abami ari nabwo bugirana n'igikoko ni empire Rome. Mugabo aya mahembe mato nayo sosonde royaume ni ubwami buto buto busanzwe buba mu bwami bunini bwitwa ubwami bw'abami. Aba bami bato bato batwara ubwami buto buto nibo bagereranywa n'amahembe 10. Ntabwo mu by'ukuri ubwami bugereranywa n'ihembe bungana n'ubwami bugereranywa n'igikoko. Igikoko n'ubwami bunini, ihembe naryo n'ubwami butoya, ariko ni ihembe riba ryameze ku gikoko. None batubwiye bati aya mahembe 10 n'ubwami 10 bwari busanzwe bwarisize hamwe bwo mu Burayi na Aziya kugira ngo bukore ico bita Empire Rome.
noshobora kubabwira mu ncamake uturero tumwe kwayo mahembe cyangwa tw'ubwo bwami. Hariho ubwami bw'abami bwitwa ubw'Ubufaransa, kera babita Abafranka. Hariho ubwami bw'abami bwitwa Ubudagi, hariho Ubugiriki, hariho Ubuyapani, hakaba Espanye, hakaba Ubuswise, hakaba Ubwongereza. Ariko Ubutaliyano nabwo buca nabwo buza bukagira ubwindwi. Mugabo hagaca haboneka ubundi bwami butatu nabwo butagiye bumenyekana cyane, ariko mu gihe cya kera bwabaho. Ubwo nabwo n'Abahiruri, Abavandari n'Abostrogote. Ubu bwami butatu mvuze mu nyuma nibwo ubuhanuzi buvuga ko bwabanje gukugwaho kugira ngo agahembe gatoya kabone gushinga imizi. Nimwibuke ko agahembe gato kari gasa kagakuze mu nyuma y'andi mahembe 10 yo yarahasanzwe, ariko karatangura karamera kagiye kuba kanini ngo kiyagure, biba ngombwa yuko kabanza gusitura atatu mu yarahasanzwe. Reka nongera kandi ndabibutsa nk'uko ubuhanuzi bubivuga ko aya mahembe atatu yasituwe n'agahembe gato ari ubutegetsi bw'Abahiruri, Abavandari n'Abostrogote, canke amoko y'Abahiruri, Abavandare n'Abostrogote. Kandi aya moko uko ari atatu uno munsi ntakiboneka ku ikarata y'isi. Ndashaka ngo mbanze mu nkundire ngaruke gatoya kubyo Pawulo yari yaravuze bijanye n'ubu bwami bw'agahembe gatoya. Mu gitabo c'Abatesalonike intumwa Pawulo yaranditse ibintu bihambaye cyane kuri ubu bwami. Ca kabiri c'Abatesalonika niho ngiye gusoma igice cyaho ca kabiri, kumva nyene havuga. Numva nosoma imirongo mike cyane kugira ngo nihute dusome mpere ku murongo wa 5. Mbega ntimwibuka ko aho nari nkiri wanyu nahora ndababwira nk'aho ibanga ry'umugararizo n'ubu ririko rirakora, ariko hari ubibuza ubu gushikaho azokugwa. Hano Pawulo yari karavuga ibijanye n'ibanga ry'umugararizo, akavuga n'ibijanye n'umuntu w'umugarariji azokwicara mu rusengero rw'Imana ngo yerekane ngo ni Imana kandi akeneye gusengwa nk'Imana. Ariko Pawulo avuze ngo hari ubibuza none gushigiye azokurirwaho. Ubwami bw'agahembe gatoya biboneka ko bwari bwitezwe ko buzokwaduka no mu gihe Pawulo yari ariho, ariko aravuga ati hari ikibitebeje gushika igihe kizokurirwaho. Biraboneka ko Pawulo ariko aravuga ibanga ry'umugararizo afatiye kubyo agahembe gato kazokora mu isi, ariko akavuga ngo hariho ubibuza gushika igihe azokurirwaho, Imana ihabwa icubahiro. Biraboneka ko Pawulo ariko aravuga ko ububasha bw'amahembe atatu, Abavandari, Abahiruri n'Abostrogote, bateza kubanza gukugwaho kugira ngo agahembe gato kabone gutsimbatara. Ndashaka rero ngo tubandanye twige iby'ubuhanuzi mugabo dufatiye ku kindi cigwa kigiye gukurikira. Tuzorabira hamwe muri ico cigwa kizokurikira ibanga nyakuri ry'umugararizo w'agahembe gatoya nk'ubwami bwadutse buvuye mu ngoma y'ubwami bw'abami bw'Abaromani. Imana nibagirire neza kandi bafashe ibahe gutahura iby'ubuhanuzi buhambaye bwa Bibiliya. Ndabasezeraniye ko mu ndwi izokurikira canke bigoranye ku yindi muzosubira kongera kandi kuronka ikindi cigwa kizokurikira kino kizodusigurira neza iby'ingene agahembe gato kagerageje guhindura ubusa ukuri kw'ijambo ry'Imana. Imana ibakomereze mu kuri kwayo mu izina rya Yesu, amen. Dusenge. Data wa twese uri mu ijuru, turagushimiye ukuntu waduhaye Yesu Kristo nk'umucunguzi wacu akadupfirika ari bari ku musaraba. Ubu tukaba twaracungwe kandi twitwa abana bawe, nuhabwe icubahiro. Tugushimiye kandi n'umwanya uturonkeje duheje kwiga ijambo ryawe. Turiko turiga amajambo ahambaye kandi agoye isobanura, ariko reka ndakwinginge Data kugira ngo uduhe mpwemu yera adushoboze kuyasobanukirwa uzobukoze. Hezagira abana bawe bose bakunda iki kiganiro cy'ijwi ry'inzamba y'iherezo, kugira ngo ubushobozi bwa mpwemu yera bukomeze kuba ku mitima yabo, ubahe guhinduka no kwivugurura, ubahe kwikangura, ubahe kukubaha no kugutunganira, kugira ngo niwaza usange nabo biteguye kuba mu bwami bwawe, kuko tubisabe tubyizeye mu izina rya Yesu, amen.
Ufise icyo abaza canke uwipfuza kutwandikira twandikira ku nimero zikurikira 68 ubusa 8 29 29. Abakoresha umuhora wa WhatsApp mwoturonka ku nimero 75 69 23 58. Umwami nyene amahoro abahezagire. Amen. Yesu agiye kuza murime wangezi wishime Yesu agiye kuza. Muhejeje kumviriza ijwi ry'inzamba y'iherezo. Nimwaba mufise ico mubaza canke mwifuza kutwandikira, andika muti ijwi ry'inzamba y'iherezo, agasanduku ka posta 1710 i Bujumbura. Azozani tubahiro chishi